At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana ilokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar trabaho, wenno padagina na. Kuyo ganda karod, gagayem ko dita taintay dinggen, dahito pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Nagbayag lakit din nga gunggunay ni Susana, Pipita. Saan pa'y lagayam arimuar iti kwarto na? Saan pa'y siguro nang umangagpapapinta sa madam? Agparampay lang at agap apo ko lang aruden. Hindi na mo kayo makita. Di mo ka nagkapsat kayo. Kas nagkasingin kayo, bakit nagkakaias kayo kan Madam Susana? Ado ti ang pindot, Pipita. Uray dagiti nabayagan nga am mo kan gagayam ni. Pasaray pa ikit ni saan da malasin no asino ti Margarita ken Susana kada kami. Kaanakan nyo ganap ni Madam Susana. Siyak nga bihin ti Buridag kada kami nga kakabsat. Inaunan nga anak ti inaunaan akabsat mi ni Susana. Ay, makati ikaw, Madam. Manmanong ang kataab ti Buridag kada kita kakabsat. Kan ti inaunaan nga anak ti inauna. Makaulaw. Urayakla na ulaw na kaagot iti bangbanglo ni Susana. Natiktikan kayong samat anagururay kanya kan ti Margarita. Uray ka damat ni Pipita kinatungtong mo. Kunak no madamapay nga agpulpulas ka, Susana. Imala kalata iti day di mamang mo ana arte. Mapantayo kidin. Ay, mabiit lang. Yak samat na alay ti kwartok ti tulbot ti kutsi. Ay, Pipita, si kaman laangan ti mapan mangala. Tapno sa anak ko nga agsublipan. Umunak man laangan iti kotse. Ay, Auntie Margarita, agtugaw tayo pa'y. Saan tayo ang makastrag iti kutsi? Tanalipatak iti kwartok ti tulbot. Simmang patkayam ni ilang apo ko ni Nana Sulabonoy. Kinadakadwa na napintas kinapo daw abalasan. Uray jak pa'y nakita. Kayat mo, tapugtuak tinagan na. Dama dinutsi. Talaga si ka. Nagadwa kalukwam. No talaga analaing ka mangipudos minagpugdo. Sige man, pugtuam man no manutitawan ni Lingling. Lingling gayam tinagan na. Lumari ti si Bubakal anagan na. Ngam Lingling ti Birngas na. Uray na itao kandi makalidya Manila, agpada nga Ilocano dagiti dadakkel na. Ilocano kun Ilocana? Ta saan met amabaling nga agasawa ti agpada nga Ilocano? Sus nagado nga mong pilosopo. Agpada nga Iloco ti pagsasauda. Anya pa'y laang. Masurun kan sa manan. Ay saan? Sige man. No mapugtuam ti taon ni Lingling, makalawas adi kag trabaho iti garden. Siyak pa ti agakas iti itlog ken bukudak ti agi-deliver iti bagas ken organiko aganagan. No saan ko pa imot anak kita day talingling? Kasano ang mapugtuak no manuti taon na? Uray ta nag-order ni Nana Sulay ti sangasako a bagas. No ada pa itlog, uray sangatrilaan mangitugutan. Siyak lang kinapati dito'y balay na Lola Sula, Uncle Kamuto, Uncle Budoy. Nagkuyog da arimuar ka ni Ilang. Uncle Kamuto? Uncle Budoy? Mano ka din titawan mo, Lingling? Tumpungan niyo Dayta. May pasubukan, Budoy. Ibati milatan dati bagas kan itlog. Amon tulatan ni Nana Sula. Kawanti yung bati dapat bayad, Uncle Kamuto. Bayadan ng tulatan, intun agkikita kayo. Nakabalbalasan ng tilangam, Lingling. Iti pa nagkitak. Nasurukan adwa pulo titawan mo. Numatumpungan niyo, numano at talaga titawan ko. Ibagakada kayo ti Lomari, akasilpo tinagan ko. Nalakan, Budoy. Nakatumpong kan. Saan kami ngagbayag, Lingling? Into nagsubli kami. Mabalin nga munton ni Budoy numano titawan mo. Napanog ako ng pagna Susana. Ay talaga, saan ka nga, Tiwan? Kat no agkapigsa tayo pailaang Auntie Margarita.
agkataag tayo laang. Agap-apo ko akpayan. Ngam, saan ko aman duraan tinabayag apa naglikaw-likaw ta dito'y mall. Ikakadipay na uma naggatang. Awan matan ti kursonadak agatanga kabado. Ay na, mabisinak pa yun. Kat, anya pa'y lang amin ti orayan ta. Bumabatad dito'y mall. Ay, mabiit laang anting. Umita akpay ti gatangag para kinipipita. Pakasiguran pa'y ni Pipita. Adula amin na pagbarayo buyam. Igasto ang pa'y na ijay akatulong. Uray sagpaminsan laang anti. Sublian tagayam tinakita kitay. Bagay kinipipita. Limagasot laang tibayad na. Kita man na ito'y no bagay matlaken ka, Pipita. Ha? Ala? Ingkatangan na kaya, madam? Ay, agyaman na klaunay. Kita, no kasano ti panagayat biken ka, Pipita. Gunggunam ka no dayta. Ta nagagat ka nga agtrabaho. Agyaman na kada kayo, Madam Margarita. Nakita yung mahit no kasano ti panagtrabaho. Sana na masapol nga ibilin niyo, Doña Piramida. Nasaya at launay no kasta. Sapay na kumata saan kanto nga agbaliw. O sige, panawan kayo pa'y kan ni Susana, Pipita. Nakapangal daw kayo ka din, madam? Nakaluto ako. Ayun gayam. Nalipatak matan nga inyawag asaan na kami nga ilauman. Uray, ingkatangan da ka pumapay ni ti pangal daw. Ay, saan mo't kindi nga ato na itinutaw? Naruwamak nga mina, nasaan kayo ang mga laal daw dito balayaw? Agi na naaklabiit. Rumwarak to inton madamdama. Agyaman nakmanan iti daytoy, madam. Dayta tinagdumaan mi kini Auntie Margarita, Pipita. Barayo buya. Ngam amok ti mangiburay. Warta ti ingatan ko iti dayta. Ay, italaeng amarik naktibanong ko. Ay na, agot-ut dagiti gurong ko nagpagnapag na itimol. Eh, sige lang, madam. Panawan naklat na dito yan. Ay, barayo buyak paiso ni Madam Susana. Manangis ako. Dahil tati makita ka na saya at kankwana. Nasapa ka no, mata nakiasawa ti balasang na. Teenager ka na, ti apo ko na. Tunay day ta pa nagkaw-kawas mo. Kas ka lang papaaram. Aging babalasang kapay lang katagap apukan. Saan pa'y amadlaw agap-apo ko tagkataog tayo lang Auntie Margarita. Naubing pa'y tilangata kat saan amadlaw at tumauntan. Si kalaang nagpapaubing. Saan nagpapaaram? Anyat Serbina, aging matangak itikawas ko no saan ko nga usaran. Pipita, umay ka man. Apay, madam. Anda ka matlagayam iti asidag ni ka ni Susana. Uray taing gatagan na kamot iti badom ti kaanakak. Ingkaag sukat ta kuyugan. Apay ko maakuyugan nak ni Pipita kat sumrekak iti opisina, Auntie. Ay, saan mo apat-pat yan ni Auntie Margarita, Pipita? Kunakno sa dino ti papanam. Nukas ka laang paaramat ngamin iti dayta akawis mo. Panawan na kami pa'y langaron, Pipita. Agkuyog ta na rumwar, Pipita. Ilukat mo tirwangan. Wan, madam. Umuna kayong talaag ti tulbag. Kamakaman kayong tulagtan. Sige nga ron, Pipita. Pabaraag pa'y timaki na ti kotse. Paparaag mamat ti bagik. Inakpay ang kape. Kadno al-al daw. Ay, Pipita, itimplaan pa'y lang iti kape ni Auntie Margarita. Nalakit din ni Auntie Margarita. Nagado, amadilaw na kaya. Masiiman na amin agaraw ko. Atapan na pa'y kiti nagpapaaram. No pa'y ado talaga ti agparparit na kanya. Ang uray ma. Ay, ti cellphone ko nakaparabaw iti lamsaan. Hello, Auntie Margarita? Susana, nakadanod ka kanin iti opisina. Uwan, Auntie, sangsangpet ko. Traffic ngamin. Ay na, agnervyos no kasta nga ado tilugan. No hapay nga na di ka mangala iti driver mo.
Ang mga numakatumpong ka pa, iti driver, ang mga aramkan ka. Ni auntie mo. Dahil tama na, di bagayo kanya. Malakas na pa'y nga ron. Ang mga lumaydong para ko ti kotse. Madama ang panmaneho. Bye! Bye, auntie. Ay, inawagan na sa laang tapno. Amon na no sa dino tayan ko. Dahil talaan, no saan amamati, tasarunun na dito'y opisina. Da kayo gayam tinadanon ko dito'y store, Uncle Budoy. Kunak na ni Uncle Kamoto. Gapo ka di tagkabagi kami kinikamoto, Lingling. Saan kami mat nga kakaingas? Aman, Uncle. Ada pagkakaingasan niyo. Aglalo no, nakatalikod kayo. Anya? Apay nga inaparusan niyo ti ulo yo, Uncle. Naangaw kagayam, Lingling. Mayat dayta. Naragsak ka kasarsarita. Umayda ka kumapasyaran na balayo. Agkabagyantam. Kaputay nawagan kayo iti Uncle. Uncle Budoy, panagdayaw dayta. Ayun gayam, naimbag ta lalakip ko. Damdamagan na kayo ni Lola Sula. Sige, umay kami to intun rabi. Barang magagat ni kamuto. Nakman lumasang peta ko ni Susana Pipita. Saan ka di nga imawag? Saan man, madam? Alas 5 pa'y matlang kan amang ano na traffic. Ang mga nurabiin tumanin nga agawid. Ang mga numapanpaykit di ag shopping. Ay, barayo, boy launay ti kaanakak. Kasla saan kami agkabagyan. No, daduma. Saan kayo ang mapaglasing nga kay? Agkakaingas kayo lata. No, agsasango tayo amangan kat agabay kami. Anya ti pagilasinam kada kami. No, da kayaw. Oo, saan mo mata na may tuloy? Amangan no, madilaw mo ang natagari ak amang magan. Di matlaw kaw. Agpada kayo nga ang utin nyo nga muna. Unsay upin nyo nga muna. Ti subo yung kanan nyo. Istorya anak mo itong pipita. Tinagdumaan nyo. Kanawan kayo nga kutsara. Kanligid mo nga kutsara ni Madam Susana. Talaga nga istorya anak mo't pipita. Ay, nuawan pa'y lain ton madamdaman ni Susana. Awagam ton. Talagang sa nga aggatul na kiti imam no saan ka nga aggasto, Susana. Kimatang ka pa'y laang iti fast food iti sidaan. Saan mo aya magustuhan na kiti luto ni Pipita? Amoyo mo tan, abiyag ko ti karne ti manok. Aglalo nung payak. Naimbag tadi mo pa'y nasursuro ti tumayam ka po iti kasi sinam iti payak ti manok. Niyan ti Margarita talaga. Sakat iniyo namanan ti minum iti danom. Makapangan ka pa'y nga rod. Manipod ubing tayo. Talaga nga uminumak nga umuna iti danom sakbay amang isubo ak. Napsuga kon, nalpasa kon. Italaga madlaw ko. Saan ka matan amatag-tagari, Pipita? Ikon-concentrate ko nga mintimang-mangan, madam. Uno, agdengdengag kakadi iti saritaan mi. Ay, malagip ko man kit di. Susana, kumusta ti anak mo kan ti apukom? Saan da pa'y nga imawagan ti? Amang ano makumikom da. No saan da masango ti umawag? Disikan ti umawag. Damdamagan na kami ni Nana Sula, Halingling. Saan may matamadaron? Aywan gayam, itala nga malagip ko. Nalipatan na nga taa. Ay, parang saan amabayag itinapanan na. Uray, tada ka mo da kasarsarita may. Ni ilang, nasapa mo't naturog. Diyak amo ano, agid-id daw, no, ag-cellphone. Ha? Naka-online pa'y laang mat. Sa bali nga minitan ti panawin. No kaya't mga alahan ti turog mo, ag-cellphone ka nga umuna. Kaaduan na matamapuyatan ti person. Ay, tao ko na kuma. Naragsak ka kasarsarita, Lingling.
Aglalo ko maano ag istorya kayo iti nakakatkatawa maanong budoy. Ay, stay uncle. Talaga nga, imbilang na kun akabagyam anya. Kunampay manong budoy. Ay, uncle. Manong ko namitayan, imbabawin pa'y laang. Ay, ni, adamot gaya man ni Nana Sula. No saan nyo kumaamauray nga adamot gaya man. Sana mat ngamin nga imbati ti pagbayad na kada kayo. Mga no makaturog at no gidaa kajak pa'y nakapalpa. So nga, inyig ko pa'y laang ito'y salas ti laptop ko. Dandanin alas 5? Saan kayo kadi pa makaturog, madam? Saan pa'y nga ron? No makaturog kan, sumrag kan iti kwartom tam no makainanakan. Ang tugtugawak pa'y labi? Naruwam kamot nga tan iti kinalaing asumao ti ikit ko anya pipita. Wait, madam. Maray awa ka talaga kan kuwana. Numanggag na dayta. Sa bali ti pagawatan na. Ang mga no ti amuna katawaam. Naimbag abigat ti humanong kamuto. Mapan kayo ka din iti garden? Nasapa pa'y mat. Ay, may mayat na masapa. Tapno at adot ti matrabaho. Talaga nagagat kayo? Kat ni Uncle Budoy, apay asan nyo akadwa? Nadupay taramidin na. Aywan gayam. Talabsak iti na minsan, nga agak-akas iti itlog. Ang mga numabalin ko ti agaplay nga agtrabaho iti garden. Ha? Ay, sos. Abangan no saan mo akabailan. Kin pumugot ka. Oray irantak ti agbilag iti init sa anak a pumugot. Napudawak lata. Ha? Aywan gayam. Nalipatak matun ti aramidan may kaniilang. Ang mga no agungat ni Lola Sula. Ha? Kita mo na italingling. Inangaw na. Ay. Ang mga no saan na akabalan tag trabaho iti garden. Sos, nalakaya. Nabayagan ajak nakaawak iti anak kanapuko. Kumusta da nga ta? Di laangan malagat ti anak ko ti umawa. Sa dimot sumungba. Hello? Unak no saan ka sumungbatan? Anya? Kat, kumusta kayon? Anya ti problema? Pimanaw ti apukok? Kaano pa eh? Apay adi mo amo tinapanan na. Ni Auntie Margarita, nangag na lakit di tinagsaritaan mi iti anak ko. Nakababain ti bakbak kita na maungtat. Kunang mga taajak nangag tinagsaritaan yung kiniibiyang anak mo. Naimbag ta na idep kon ti cellphone ko, Auntie. Kabura launay ni Beverly ti mabirngasan iti ibiyang. Nagatayo nga min iti pudno anagan na. Saan mo man ngayaw awan ti pagsarsaritaan ta, Susana? Gapu iti kinaubing ni Ibi ang anak asawa na baybayan na ti anak na. May barkadan sa launay. Day tangaro ti problem. Nung manungaal daw kano na saan na si Mangpet. Amo tayo pa yan. Amagan no inton agsublik at binsugan ti tiyan na. Saan man nga taan ti? Nagubing pa iti apukok. 16 na laang. Balasangan iti day tatawan na, Susana. Ita kabatiladawan na. Awan ladawan na dito'y cellphone ko, Auntie. O kagagto pa'y tiwalit ko. Ay na, madanagan akmat. Naanyakit din tinapasama kiti apukok. Kat, alangan nga minamaragsakan ka. Ay, anyay tayong tinagan ti apukom. Marie, ngamen ti awag dagiti barkada na. Saan da kayat nga awagan iti birngas na ta nakailokano. Anya ko matipagbainan na iti kinailokano na. Uray balibaligtadam ti lubong. Saan amay lingad dayta? Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Yawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Kung naglakit din no nag-iisip, kaslamat kayam inukisan abawang iti kinapudaw na. Nakabalbalas ang gaya man. Pinatim kayo ang asasyaw. Latad di talamiseta. Inumagtulatan din ton madamdama. Apa? Nagpintasan na talaga ako na buhay-buhayan niyo? Iso da ito'y ni Marie. Apo ko ni Susana ak anakak. Balasang gaya man. Kasla saan na 16 titawin na.
Kasla nasurok mo na do apulo di pa nakita kiti tawad na madam. Natay ga kan nagpudaw. Iti da ito yakin napintas ti apukok iti tumag pipita ah. Adulakit ti agar arem ken kuana. Hello, kamuntaw. Kumusta kayo kin budoy dito bugyasan? Ay, kat, pugyasan lata. Ni Budoy. Padak lata, lumaulawat, imuging na. Dapay makunamugin yung ano nagsabat ng talulunan niyo. Angaw ko lang Angaw apod no, Pipita. Ora, ito saan matapod no ta angaw mo? Natair kami lata kan Budoy. Uri kartiniro kami lang. Yung simpre, masikuran mo't lata no maminsan. Apay, anyat pa kasi kuramaya kamutaw. Relax! Tay kunadan, nagbukal ti lubong. Saan mo't kitiwonay, pakasikuran. Yung pampanunutan bikin ni Budoy. Nanya na kiti mapalin mi nga ramida na pagkwartaan. Dahil taman ti ko na. No kayat yung teknikosyo, uri awan ado apunan. Kabailan yung lakit day, go and go ako na ba? Naging lisak mo. Dato ni ak makapangalan ngam di mo pa'y ginaraw tigatas mo. Ino magtulat tanin ton madamdamaan ti. Si kanton ti manganda ito tinapay pipita. Ngay? Gaatas sa lang matimpaw ng yumanam makapigsakay nga round. Jak nga ron maipangpangan ti panagtalaw ti apuko. No sa dinukit din tinaturturom na. Isumat lagaya mamay kulkulin kayo, di bang rabrabita yaw? At kayang problema yaw? Nagubing mat ngamin anak yung asawa ni Ibiang. Di saan na naaywanan ti anak na. Pampanunutag ti mapanidye Manila. Tatulungak ni Beverly amang sapul kini Marie. Pampanunutag ti negosyo. Napatpatigkit din dahi tanggam ti apo ko. Sa bagay, no awan ti negosyo, awan pagbarayuboy mo. Anyaman tanda kita nga gigit. Sabsabali mo talaga ti ugali ni Madam Margarita. Asa pa anak kayo sakit ti trabaho. Naimbat tarimor ni Madam Margarita. Kas lang aminjak mainanaan mo sumanaw. Anto malaunay kat ti ugali da kan Madam Susana kanakan na. Ori barayo boy ni Madam Susana. Manangasi. Manangisangot pa Ala, namitlog kaya mo na nag-miss call ni Madam Susana. Ay sus, kababay pa yan. Amang ano napatag ni Magana. Hello, Madam? Itay pa'y ngaw-awagan ka, Pipita. Adam, kami ni Tirwar, nagtatrabaho itay. Diyak mo't nangag di pa nagunit yung cellphone ko. Pasensya kayo lang kuman. Awanan yaman na. Ay na, yak mayulot yung trabaho. Kasapulag ti kasarsaritag. Mariribukan naglaunay. No anyakit din tinapasama kiti apuko. Amangan mo't no naturog lang iti ayan na kiti barkada na, Madam. No dandan ni kanon makalawa sa dinagawit. Ay, manyangay nagpaisun ti pasamak na. Ay, mabiit man lang Pipita. Kasaritak ni Bisilda. Isupay lang ti pangipaaywanak iti negosyo kabayatan ti kaawan ko. Sige, Pipita. Bye. Bye, Madam! Anya? Apa? Saan naman nilitip? Cellphone na. Hindi sunalat ta siguro ni tilamisahan na. Una yung bulsa na kita eh. Ay, masya na ko, nay. Anya nga road. Mas asyan mat kanya. Kat pasaray tulungan nakpahiti trabaho. Itay pa yan nag-guide tayo semua, Budoy. No ko madipig alata ti sardinas tingiwat mo, naluktan ko maana yung bag. Anyamot tanda ita panangiladawan mo kanyak. Oh, kita mo. Nakasarsarangsang pa di katawam, anamudmudan. Kasla kasarangsang ti chicharon ala ko ya Ilocos, paborito ni Kadilpin. Amam, no anya ti pakaragsaka. Oh. Sabat ko ni Lingling, anak kaisang. Oh. Lalo pinmintas kan pimudaw. Oh. Makapapudaw gayam ti isam. Ngam apay nga rod ni Basilio. Apay ni Basilio. Kan, sino a Basilio ti bagbagam?
Katnelyo nga gar-aram ka ni Maestra Minyang. No asino la di tante mairamraman da tao nga kunakon. Ubing pa'y nilingling, di mo pa'y arben. Nakabalbalasang matang tilangan. Oo, langan na lang nga. No saan mo tumutla ngay pasnek nga armen. Panunutim langan, no kasano abumaknang ta. Ngagpaiso niya. Uray aggargar din talaan. Kabaalan ta ti bumaknang. Day taman di kahit ko pagsaritaan ta budoy. Di kaslasan ta amarik na ti banog ta kabayatan ti panagtrabaho ta dito'y garden. No ibabaknang ti pampanunutin ta. No hindi ko mapayla grabe ang nagdesisyon ka at daga ko man ijay Manila itay bigat. No idirabi ila ang anam mo kini Beverly. Ti panagpukaw ni Marie Anti. Alis to lang mat adumanon ka no nagyeroplano ka? Yakmat nga ron nakasarita at agos ni Bisilda. Apay, ni Bisilda ti panghital kami ti negosyom. Nabayagan nga empleyadok ni Bisilda. Amunan tar aramiden na anti. O matlagayam. Di uray agsublikan ton inton masarakam ti apo ko. Barang masaraka kadagos anti. Awan ti kas iti siyak matlaang ti mangipato ni tinigosyok. Mala, agimpake ka nga rudan ka nagiti kawas mo tapno makapanaw kan. Agpay tulod ka kadi Pipita tapno nadardaras. Ni ama burak gayam ti masapulyo ang kalbudoy. Saan mat adito'y ti balayda? Nakita ka nung amin ni Ampyong ang nagpakastoy. Nagsaranuda ka nulaan ka ni ama punpunyapo. Daytay adaigam na alabakara ti kunkunayo nga ama punpunyapo. Naangaw ka talaga, Lingling. Yakman ammo, no apay abirber nga sanda iti lakay punpunyapo. Nagadayo iti Florentino nga usto anagan na. Sana karudan nga agbayag, Lingling. Ay, saan kayo ka din nagpakada ka ni Ilang? Inton maminsan laangan. Sutil dito, Lingling. No saan kami nagsarita kini Ilang? Mapay nga agpakadakin ko. Rabi anak kapanaw ni Madam Susana. Tumanambuto pa ni Madam Margarita. Anya nga tayo ti kagura na. Uray ka no saan nga subsubli. Anya ti magayo, Madam? Kasladay tantanamiti mi ritay. Masuruna. Matalag na ti sabali adi nakapkapin ano. Gamsyak nga ikit na. Kabalakmat nga imaton ti negosyo na kuma. Iwan nga paiso niya, Madam. May saka mat Pipita. Saan ka man amang paspasarono, ta sa anak apapasaronuan? Ay, Madam, mamigat kayo ka day? Madamdaman ton. Uray ta nagkapiak matan, si kalatan timangan. Tigusakman, ta mapanak ija opisina. Mapanak agin mamaestra ka nagiti empleyado ti kaanakak. Padasak man asumraan ni Bisilda. Bagang naglakit di dinasaya at kanya. Ni Madam Susana, di mo awa. Madam, nakadanon kayo dito Manila? Kumusta kayo? Nabanuga ka nagbiyahe, Pipita. Ay, nag-aeroplano at kumalaang. Nadardaras kumaa, nakadanon kayo. Nakaidak pa ilaan. Mabisinag ng masaduta ka bumang. Ay, talaga nabanog kayo ng biyahe. Saan kami pa'y unay ang nakapagsarita kini Beverly? Mabali na rumar kami inton lipas pangal daw amang sapul kini Marie. Sapay kumaa, tama sa pulan niyo ang dagos, Madam. Dinbari nga ang dagos na napasamak kin ko, anak. Dahil tamot ti daw dawat ko, Pipita. Ni Auntie Margarita gayam. Inawagag itay, ng sana si Momban. Agriring ti cellphone na. Kapampanaw na lang, man. Mapankanogin mamaestra ka nagatimplyado yaw. Nasaya at numapanunot na tulungan ni Bisilda. Dahil talaan noong tanda nagiti empleyado. Saan mo't nga taangagungat na wanti ka po na, Madam? Ay, anda pa'y ba kayo, Madam? Awanan, Pipita. Sige, bye. Bye, Madam. Ay, adlaw ko kat saan mo't makapagtip-tipan ni Madam Margarita. Ay, saus. Ang mga naipasaksak na latanti sa una yung opisina ni Madam Susana.
Managpabain ka. Naimbag ka man, tainawagan na ka. Naimbagpay ka katulong pipita, tanalagip na katikaan akak. Inawagan na kayo kanumat nga saan kayo simumat. Agun-o nila ta kanumat yung cellphone nyo. Adaya imawag, sa anak mat atulang. Agkataob kami lang itikaan akak. Nabanog ka no nagbiyahe. Nagiroplano ko makanulatan. Italaang ti pa nakapanunot na nga agiroplano. Ay, jak maawatan ti ka na kagpipita. Barayuboy no may panggap iti makan kada arwatan. Ngam no panggap iti pagnamayan, ilalaan naman ti kwartana. Amangan no awagan na kayo manalington madam nama. Mahala, aginan ag iti kwartok pipita. Nabanugak anagungat. Ha? Sus, kanya di ko na. Nabanog anagungat. Hay, napanantay ko na ni Madam Susana. Amangan no saan na nga intalag kini Madam Margarita ti negosyo na. Gaputaan mo na ti madingaw ugali ti ikit na. Kunak man no nagkuyog kayo kinsaryaw nagpasyar. Saan kami nagtuloy? Nakadanom kami itay. Nagsubli ka. Abay, amoy mo talaga di mabutang. Awan samot aso da. Nakita mi nga rod ni Lingling nga agar aramid iti sagdili makasot. Mawat akon. Nagduan na tinagpanimid. Abay, adamod la problema na diyang ubing aya. Mas daawak nga rod. Inton maminsan langan ti panang pasyar mi kinilingling. Ipakadaktokin ko na tapno makapagsagana. Pabit lang. Italaang nga nadlaw ko. Awan matgayam ti cellphone ko itibag ko. Nakaipanak na ta. Pipita! Umay ka man dito'y kwartok! Darasam! Apoy ka di madam? Nakgayam na irekap ti ridaw. Wen mo madam. Nakita ka nakalukat. Isuha iniyo banda. Kaya simiro kaklatan na. Apoy ka di? Awan matgayam ti cellphone ko itibag ko. Isumatlagayam ajak na nga ganagring. Madam. Adda agun o niya cellphone. Sa pula man, no nakaidulinak. Ituloy ko ti aginana. Gamtulatanin to nun masarakam. Kanuti ka anak ti umawawag. Isumat lang ajak nang ti panagring ti cellphone ko. Naibatik gayam. Yakod na ulit ti imawag idirabi. Nabanugak launay anti. Kat anya, nasarakan yung kadin ni Ibya nga apo ko. Saan nga rod anti? Ay nga, urayak la na bambano. Iso asakbay ang nagawid kami. Inawis ko pa ila ang ti anak ko ang nagpalpaliwa iti mall. Nagawan lakit din anak mo ang nagapo ko. Napatpatag pa iti panagbarayuboy mo ngam ti panang sapul mo iti apo ko. Anti, kaya't kumatlang iliwliwag ti panakabanok ko. Kan panakaupay ko iti di mi panakasarak kini May. Sino man na May? Mari itinagan ti apo ko. Isumat ngamin tinarawang nga awag da kenkwana. Kapukadag iti barkada na anti. Saan kan sa matanapas na kamang sapul iti apo ko? Kasanoon no adadakas ang mapasamak kenkwana? Ay, sabay ko matawan anti. Day tamat ngamin anak mo. Baybayan nalatan ti anak na. Nagsapan tumat ngamin anak ki asawa. Nalpasan. Saanan ang may babawi pa yanti? Sige pa yanti. Bye. Sige. Ipapas mo ti agaliwaksay. Bye-bye amlatan ti anak mo. Bye. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, yawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at magtuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Niyamot din ni Auntie Margarita. Imbes amalag-anang tirik na. Naungat at talaga. Noan niya ngamin pinangibaka ako. Ngayon may kami iniibiyang dito yung hindi pa yung nagado sa unan. Anya nga tangamidan tinapasamak kini Marie. Ang mga nung adanobyo nang tasimurot kit din.
Malalaangan iti inanaan na sapa anak ki asawa. Ay, magabigat yung madam. At ang sakit di masapa papanan niya, ta nakaring kayo mata na sapa. Saan ada imbang tibigat ko, Pipita? Dinadaal ni Susana iti rabi. Agasem, nagtagtagay na pagkasimangbay ni Marie dito'y balay, nga addan aw-awir na maladaga. Anya? Pudno sa amatan anak kitarayan ti apok iti tumang. Ipay, addan ton apukok iti dapan kada mukod. Sunsa ti awag iti dayjay ka. Ay, anyan day ta natagtagayin na piyo, madam. Ay, bunga lang tirabrabi ako nada day ta. Sabong tirabrabi ko na kuma. Tagtagainap ko namlatan, Pipita. Ay na, di naklakuman inaw-awagan ti ka nakak. Isungsong na ni Ihibya nga nagpasyar iti mall. Kunak no ada na isar o nga artista dito'y bugyasan, da kayo madgaya manong budoy. Sika talaga, Lingling. Bigbigatan nak ngang angawan. Kunak nga rod no ada shooting, hag-extra at kuma. Amang ano si katikanayon ang makakita iti artista ijay Manila. Nabayagan na jak nakakita iti artista manong budoy. Ay, madgaya? Apayasan kayo ang nagkuyog ka ni manong kamuto? Ang mga nagtatrabaho ni ijay garden. Kat si Kalingling. Apayasan kayo ang nagkuyog kini ilang. Iso nga rod abinaunnak ni Lola Sula. Binaunnak amang sapol ka ni ilang. Apay ni ilang? Mapukpukaw? Saan? Nasapa abinaon na gumatang iti kapikan asukar iti istor. Aging gaita, awan pay lang. Sapa arimor ni Madam Margarita, Madam Susana. Yak mo tinapanan nata, jakmot dinamagan. Kumusta kayo matbitan? Mariribukan ang ngarot, Pipita. Noon niya kitin tinapasama kiti apukok. Ay, amangan mo na kayo surutan na kadag iti barkada na. Kastamot ti atap mi kiniibyan. Hindi mi masinunuuno asino abarkada na ti simurutan na. Ibangak tuman kini Madam Margarita ng mawag kayaw. Amangan no nabati naman ang ti cellphone na. Sika talaga ti kayat ko akasarita, Pipita. Nagsarita kamin kini Auntie Margarita idirabi. Inungtan nak. Ay, sumat lagayam nga ito'y kinablaawak iti naimbag abigat. Saan ka no, naimbag ti bigat na? Nakman madanon kun kamuto dito itayan. Nasuro ka na may isang oras nga trabaho dito garden. Awan pa'y mo. Saan kami nakapagsarita di rabi? Taawan anay ni Ansong amang isungsong kanya. Nalaingot nga rod nga agpulutan. Anya pa'y, yak na bartak. Idinto ang nabartak sa ni Ansong ang nagpulutan. Ni kamuto ti umawawag. Hello? Budoy, nagpayag ka lagi din na sumungbat. Kasarsaritak nga rod ti bagit kamuto. Nabayag nga minan, ajak kinumusta. Oho, nagado nga mom. Sika nga agpaiso? Anya kaya? Agsarsari ita talaga ron damagang pailaan. Kunak no na ang sanmat lang dagay kachachat ko. Itaman pa'y anala daw ka nga imay dito'y garden. Hindi ko mapay lang rabi, agpakadakin ka. At napapanak kita. Awan anay ni Ansong asungsong ama nagpulutan. Sige ka mo to. Makaamo akon dito'y garden. Kunak no, asino tagtug-tug-tug itigay? Da kayo matgaya, Madam? Apay ngay namin nadi kay pala nagbusina. Madi nga rod jay busina. Saan kun apinay sarek iti driver ti kotse, taan na nang ibaunak kan kwa na. Kat, anya? Nasayaat mo't lang, ma'am. Anya nasayaat? Ada ka din na imbag adamag? Imawag ni Susana kan ka, kat impakaammo na anasarakan na ni Marie. Saan pa'y nga roon, Madam? Anya nga rod ti kinunam anasayaat. Kunak namin no ti trabaho kidamdamagan nyo, Madam. Iso nasayaat kunak ha? Di ta kinkin na awatanan. Di ta kamanlagan. Nakasuronsan ni Madam Margarita.
yak amo ni Madam Susana gayam dinamdamagan na. Aniya nga tan nga agpayso tinapasamag kini Marie. Nagdamagan mi aminin kini Ibiyang dagiti ka eskwelaan ken gagayem ti apo ko. Nakapamitlo pa'y kaya man ti anak ko ang nagdamagan na ida. Ina, kasanunda ito eh. Noong muna tadyak mabalintag bayat dito'y Manila. Mapaypay akong tinigosyok no ko. Yak maanusan ti biyag dito'y. Ngam no agawid ak. Adalakit di masauni Auntie Margarita kanya. Hawid gayam pipita. Kunam itay nga imawag ni Susana. Anya nga ron tinagsaritaan niyo. Mariribukan, nanyat napasama kiti apo ko nan. Ay, anya talagang tinapasama kiti apo ko na. Wala nga nakasla daluyon iti danom iti baybay ang nagpukaw latan. Amangan na damat nakaisurutan na. Nakitaray siguron. Amangan no inton agsublin. Addan apo ko kiti dapan. Sapay kumata sa nakas na Madam. Ay sus, narigat ti ubing unay nga ganak. Ay talaga ang narigat, pipita. Ubing ang nagsikog ni Ibiyang. Nilatanag nakam. Naimbagtasanak nga impulong kan ka. Nga inungtak, gapo iti pa nagpasyar nga inaramid na. Wan nga ron, Madam. Manong Budoy, nakayumat kayam. Tumanon kayo Saan kayo kadiya nagsabat kanilang? Saan, Mart? Awan tinalabsak a tao ijay store. Malakas iti taglaklako. Saan nga ijay tinapanan na? Napansay ti kabagyan ni Lola Basing? Ay, talaga asaan kami agsabat, Lingling. Tasabali ti dalan amapan ijay ayan dalula basing. Lolam ka din ni Lola Basing, Manong Budoy? Aywan, makilululak mo. Ay, pasensya ka na, Manong Budoy. Sa anak mat kami nataga dito'y bugyasan. Iso jak kabisado, dagiti daduma akabalbalayan dito'y. Imawag ka kano'y tay bigat, Susana. Adda ka din napintas adamag. Awan pa'y nga rod, Auntie. Ngam tinagtulagan mi kini Beverly. Agsubli aklaangan dita probinsya. Anya? Kat baybay amlatan, ti apukom? Saan ka kadi amadanagan? Isuka noon ti makaamo amang sapol iti anak na. Narigat ka numot no baybay ak tinegosyo. Wadaman ni Bisilda nagitalkam. Naibagpay kan kwa na tatalkam. Nga biti siyak nga antim akataab mo kan kaing-ingas mo pa'y. Auntie. No kayat mo ti agawidan, agawid kalatan. Sikat ti makaammo no nakitarayan ti apukom. Kapilitan nga agpakasar tayo manan. Mawag ni Susana igarabi ipipita. Makaawawid ka nun. Tsaka mo no adakit di ka iliw na kada kayo. Ay, amangan no mangiliw kada kayo, Madam. Kailiw na ti maungtan kasta. Talaga maungtan kanyak dayjay. Ay, tsak namin maaawatan dahil ito'y asakit ko, pipita. Basta makagura aklatan no ko. Awan mat ti dakas na ti agungan, no pakaisruan lakit di mat ti maungtan. Naimbagta maawatam dahil ta, pipita. Uray katulong kalaan. Gam ni Susana, ilamlamang nansa tigura na kanyak. Nasingpad, di ka na kanyo, Madam. Da kayo lang arudan ti agdandan na. Nakagura pa'y kanta kayaw? Kaano nga taas sumangpad? Dahil tatisahan ko amay baga, pipita. Dalusam to anaimbag ti kwarto na. Nadalos sa sigot ti kwarto na, Madam. Sige nga Rudan, inako nagdigos. Sige, Madam. Ay, di kapiyo pa'y lang tinaibos yaw. Di yung matginaraw na itapamigatan yaw. Ay gayam. Tinapay matan ti ginaw at ko nga imbulon iti kape. Kasarsarita naktumat nga men. Sus, nakabaso lang pa yan no apay asaan na namiga. Sa bagay, nang tinaapay man, pamigatan day dyan na. Apaw,
Isumot tinang tungtong kanya. Makagura magkinaroon no jaksong bata. Hindi nga tama na Margarita kaya busbusina. Wano, patang-tayan na lipatan na. Impakada na matitay. Amapan ka no, manan agin lalay nga agi suro-suro yung opisina. Sino yan? Dito. Naimbaga bigat mo, Pipita. Yan ti Margarita. Ita-ipa ka pa na, madam. Mapan ka na agin susuro yung opisina yung kadagay di damot trabaho na. Damo. Iso tinagsuplay. Amangan mo na nalipatan na kung kunak itay. Pinagbusi nagti super ti taxi ang nagluganhag. Taamangan no saan mo amang ti panagtuktok ko iti gate. Ampalin ko mamot nga wagan naklatan iti cellphone, madam. Anda pa'y doorbell. Makaturturog pa ilang amintidar. Nagawid ajak mapagsusurot ti panunot ko. Kasi kayo mo't, madam. Ngalala, sumurot kayong tanay. Dito'y mo tayan tigit kayan tayo latan. Siya akong timang bagkat ka na kita bagayaw. Nagsalsaritaan na kayo kan Madam Margarita itay bigat, madam. Imawag kayo ka na itirabi katimbagayo nga agawid kayo. Ngamjat imbaga nga itang agsapat ti idadatan ko. Iday rabi nga inawagak. Nakasagaan ang dagiti gargaret ko. Ay, medyo naaldawan kayo manasimbang pat, madam. Uray laan na mitlo ang nadadaulan tinagluganak, Pipita. Managkape pa'y ti driver kan konduktor. Talaga kasta at no saan dangagtuglap. Nasaysaya at matgiti ti kasjay. Nang day tay makariingak agdaak matgaya mo iti ospital. Ay, saan kumamot na kasta, madam? Mabisinak iti ko na. Makaturturog ak matlauna yan, Pipita. Simangpatmat gaya man ni Susana. Apaya di mo iniawag kanyak. Jakmat na lagipon ng piso, madam. Itay simrek ni Madam Susana iti kwarto na. Intuloy kong amin ti trabaho. Kinasarsaritak lang idirabi. Adamot gaya man. Nakarubot ka noon. Hindi nagsarita kayo, ma'am. Ay, madam. Talaga ang makaaw-awid nga rudan. Andan sakit di kailiw na. Ang mga numapanunot na pailang ti makiasawa. Sana nakis tayo ta, madam. Kas ka na kayo. Ubing pa'y tilangayaw. Numakiasawa pailang kat aganak. Ang mga nuag kataib to ti anak na kan ti anak ni Marie nga apo ko na. Saan ba't nga tan ang aganak ni Madam Susana, madam? Anyamot din dahi tangay bagbagayaw. Anak ti Lula. Kataib na ti anak ti apo ko na. Ay, ang dangatamot kasta. Nakapagsarita kayo gaya man kaniibiyang. Kaya't kukumamat a kasarita. Amo na nga ta, maungtak. Naimbaga dama ganti. Ni Marie. Apay ni Marie? Nagawidan kat masikugan? Katapay nagkatawa ka. Di mo ibaga amaragsakan ka nga danton apukom iti tumal. Makakatawa ak. Kamalagip ko tinaibagayo kinipipita idi. Ano makiasawa ak manan kat amangan no kataod to ti anak ko ti anak ti apo ko. Jak magustuhan ti panagkatawam. Kaslakat katawam ti ibagbagakan ka. Maragsakan ak lang amin. Tati napintas adamag anti. Imawag ka nun ni Marie kini Beverly. Kat simurot ka no ang nagbakasyon iti lugar ti barkada na. Apay nga italaang nga imawag. Pagdantanagan na lang ti tao. Kat kasanon ti panagadal na. Agsardeng kanupay nga agadal. Painanaan na kanupay laang ti utot na. Kat baybay ang latan ni Ibiyang ti anak na. No siyak lang ti akin anak ni Ibiyang. Makita na. Anti. Na kayo lang ti makaammo nga agina. Apay nga minamakibibiyag akpay lang dita. Inanawan lagarudan ni Auntie Margarita. Maragsakan aklata. Tauray kaskasano. Awan dakas anapasama kiti apu ko.
Dahito hindi pinatimpla yung kape yung madam. Kasi bagayaw. San kun nga inasukaran? Agyaman ak Pipita. Napait gayam. Ha? Asukaran ka di matlaang, madam? Apay nga sukaram. Kayat mo ayang ang umato ti blood sugar ko. Agsidaak to pa yan iti linambong nga pasiga pariya. Dahito'y tulakit din. Nagimas dahito'y akape. Talaga naimas ta rice coffee dahita. Brown rice pie. Binandog mo pa'y latibagim anang ibalikas Pipita. Ay, malagip kumanantipan nakasurun ko kani Susana. Binay anakit din ni Ibi ang anak bakasyon ti anak na iti no sa dino laditan. Ni kasano nga rodon nga hindi pa nag-aadal na. Day tagarod ti pakasurunak. Agsardeng ka no. Ay so, sayang ti tawon na panagsardeng na. Sayang ti panawon nga glabas. Amangan ngamin mat no di na mayulo ti agadal. Kasano ang mayulo na ti agadal kat binaybayan ni Ibi ang ti anak na. Amagan numasapa matlang amak ya asawa day dyan. Naimang man, kanasangong matlang timawag. At ugayam ti pakakumikuman nyo, di ta kamutaw. Ay sos, si kapay mati ko na. Di gayam kat gayam lata. Itial daw matlang ano ti araramidag kat. Di, ag may masan ni Butoy nagtrabaho iti garden. Wan, awan matunay trabaho ni J. Garden. Adon ti tanda ni mabaling apitan. Nasayaat no kasta. Mayan man ta. Insubliyo ti sigod na sistema ti panaggarden. Nagtintinulong kay matlaan. Napin ka sa tamag day ta. Wan, Pipita. Agsuyabag matay. Paturugan na kayo tumarak nga agas. Parang umubingak pa. Ha? Ay, sos! Ang dalakan ka ano, kaya't mo tagpa-upeng ka mo daw! Sige nga rutan daw, Resak, makaturturog ang matan! Bye-bye! Saan pa'y lagayam anak na ni Auntie Margarita anang kanya kidirabi ipipita? Intuloy na tinangipagsakin katigura na kanya. Nangyugayam di pa nagsarita eh, madam? Uwan, saan ako na bimalaan? Binayaklat ta. Napinta sa damag, madam. Naaman yun, nga aday tinasayat ka sa saad, apo ko yaw. Kasano nga amom nga da itinasayat akasasaad ni Marie Pipita? Ay, madam, sariring kay matgayaman. Ay, itiplaan kayo ka dito kape? Ante, nasapa kayo mata nakariing. Ay, sige Pipita. Ay, napuyata nagpaikit di Itimplahan kayo iti kape, madam. Wad, di mo aya madlaw tilangag. Ay, no apay pa lang amin anag kapi ak idirabi. No jak payla na alat iturog ko itay tengat rabi. Amangan no pinarbangon ko kumati nagpamanila. Naimasak gayam tinaturog Pipita. Dandanimat gayam ang pangal daw. Pangal daw pa ikit din Taglut-luta ako niti pangal dawan payaw. Kanay, mamigbigat kayo pailaan. Apag isula nga ruti pa nagriing ko tamamigatak Pipita. Kapudpudutan to inapoy. Ganda ni maluto dahi ito'y tinola si data yung tunal daw. Ilaw ko lang ang tibulong silay. Apay asan apapaya wano sa iwote ti isang pau mo Pipita. Kaslada nakita ka bulong ti pariya di taref. Nakukurso na dayo ti bulong ti pariya sang pau ti tinola. Mabalin lang tamat. Napsugak matan. Inton malamlaangan ang mga aldawa. Agam, apay anag tinola ka. Agawid ka di amangal daw ni Susana? When ka now? Ne, itaman pa'y. Madanagan samat nga amangan no ipahipay-sok ti agpa Manila. Mayat nagpayso no ang bakasyon kayo mo, madam? Kayat mo ta isurot ka no ka Pipita. Ha? Amangan no nabayagan asaan ka anak kaadak iti Manila. Napadasak man, tinapan nagkatulong iti Manila din, madam? May mayat nutlat ka dito probinsya ka? Ay pudno day takunam Pipita. No, itkuyog na kiti Manila. Ay sino nga iti ang trabaho dito balayaw dito? Huwag kagpaisoan niya. Amagan no inton agsublita, aglalao kamin adimangan ano dito'y balay. Nagsugak launay Pipita. Inimas ko launay titinola. Naluknog namin yung ginatang ko nga upa, dagit itlog ka na.
Nagsayangan. Ado ko mati may hitlog kan mapasaan nga agbalin amanok no agbiag dagiti piyet na. Kasano? Naging ginod ka no matitlog na madam. Iso ngayon lakon niya akin manok. Kat saan pa'y matamangukop? Ay, naimimas ko matipanangan tayo no nakisango ni Auntie Margarita. Madam mahak naglutluto di pangaldaw ni di nakareng anamiga. Mangaldaw to kano inton malmalam. Awisip ko man ni Bisilda ang mangaldaw dito yung balay. Amangan no adda masao ni Auntie Margarita. Ay, agpalpaak pa'y sakto og gigos. Uray malumto no makasubliak iti opisina. Kung naklakit din no adda white lady. Si kahamot gayam lingling. Naggagat kayo lakit din, Manong Budoy. Agkat katawa itay ni ilang anang iyara sa kanya kakasla ka no. Talo ti asawa yun, hindi kinagagat yun. Ha? Adda ni ilang itay? Kadwang? Wan, Manong. Kadwak. Ngam pimanaw adagos itay nakita na ni Lolo Punpun niya po. Ah, kabutang na nila kay Punpun niya po. Kat nasingput mo. Day talang tasaan amaawahatan ti panagsauna. Tataras, taso na mo ti agsaw. Ay, sige Manong Budoy Panawan ka pa Nagpudaw talaga ni Lingling. Ha? Malumot gaya man. Mabalin kong ti agawin. Ay, malamgaya man pipita. Rining nakuma, mga nudjakton makaturugin ton rabi. Mabalinak mo tamang singa kada kayo madam. Ay, mangan kayo ka jay? Ang mga nudjakton makapangan iti pangrabian. Ay, nagawit ka din ni Susana. Ay, uwan. Ado pa'y tinapati iti tinula. Nagdakalmat ngamin di ginapang ko manok. Kat, anya timbagbagada iti akanakag. Naragsa na kinistorya kabayatan ti panangan ni madam. Ay, awan na talaga na ita akanakag. Talagang awan manaknakam na. Ha? Pinakman pa'y laagdigos kat ni, dagaangan na. Nalalagla daw kayo kumaadimtang, Uncle Budoy. Amangan no, naturog akmatan. Ah, apay, napan naturog ang dailang kan nanasula. Tsaklam mo na nakaturog dan. Simrag adagos ni Lola sula iti kwarto na itay makapangan kami. Amangan no, umay kan humaki kaaruba ni Lola Basyang. Man nakikaaruba ka din ni Nana Basyang? Man manumat kiti, Manong Budoy. Ngam no makikaaruba, tangan iti rabii, no agsardeng da nga agistorya ka ni Lola sula. Ay, saan ngagpapada ti awag mo kanya, Lingling? Ha? Manong kada Uncle Budoy? Dandani pa'y naikaglis itay tidilak Manong Budoy. Lolo Budoy ko mati awag ko kada kayo. Naangaw ka talaga, Lingling. Aglang lang at gaya man, alulo. Nasaya at numapanunot mo ti agbakasyon pa ilaang dito'y probinsya, Beverly. Inulit ka din ni Maritim mawag. Ay, nagsayang, nagsarde nga nagada. Sige pa, Beverly. Umay ka man dito'y kwartok taday bagat. Madam! Ni Auntie Margarita. Labaam tuman na dito'y kawas ko inton bigat. Uray na kita nabayagan na di maususan, labaam. Wan madam! Inton akasam, sayatan ngay pumpal. Wan madam! Ipampan? Agim pakin samot kan Auntie Margarita. Amang ano patuluyan ng timapa ni Jay Manila. Ay, binuntunan ni Madam Margarita iti labaan. Kas laging pakin matay. At nangat na papanan na. Oh, dagito'y pa'y tinaduma na maang pipita. Ay, Isang, awan problema, kabalang madam. Nakawashing machine tayo man. numano natawan. Jak na usar. Ay, nakatukat kami na yabado yaw. Dua nga para daw, napumpun daw. At dapay dakkel aba ulit kwarto yaw. Tawid ko na gijay iti lola ka nangaw awer kanyak manipod pa'y iti maladagaak. Pamagaam ana imbag dagita ket inton maakas mo kupinam ana imbag. Nakita jay dakkel a maleta iti kwartok. Wen madam. Dua ada dakkel a maleta. Ipampan mo dagitoy kada gijay maleta.
Dagito'y barupay lang akawas, ipampanmunto iti aparador. Talagang sakit din ang biyahe kayo Sige, hindi ko sakpay pipita. Ada pa'y papanak. Ang mga numalimton ito nagawid Ay, basta awak. Kailangan na nagpalaban ni Madam Margarita. Sa nga bantay, dito palabaan na abadbado na. Jak nalasin adagus ida. Itay lumabas ta nakalikod damat ta. Saan damat nga mina nagtagtagari? Dalingling kan ilang gayam. Agpadadaan na pintas. Aglalo ni Lingling. Nakabalbalasan. Kat di si sa espayla ang titawon na. Anyan tulakit din intunan anayon abalasan. Napanunod ko ti may pailaan gito'y opisina sakbay nga agturungak iti papanak Susana. Kasladyak nakita ni Bisilda. Nagbakasyon iti makalawas, anti. Sing mamput ka no ti kabagyan daan nagapu iti Alaska. Kat mapandan sa agpasyar iti Boracay. Ay, imbag pa'y kankwana, tamakaadayuda nga agaliwaksay. Makumikumot nga minda tao iti pagbiagan. No niya launa iti paggagagatam, awan matado paggastusam. Para iti masakbayan, anti. Intun sa anak ko na makabaal nga trabaho. Mapanak man laangan, ang mga numakasauak manan. Diyak pa'y kat napupuutan ti orasan, ang mga nuur-urayan dakitan. Kalkalpas ko naglaba, Madam Susana. Sa nga bunton mat kami ti pinalabaan ni Madam Margarita kanya. Basta awag nga rod iti kasarsaritak ni Beverly iti telepono iti Rabi. Nangagkot imbilin na kan ka. Laat anak palaba iti nakaad-ado. Iso nga ita, angin inalaa ka, Madam. Ang mga numabisin ka pa yan, Pipita. Ato ti mamerienda di tarep. Mangyayawid akinton malam iti ice cream kan pizza. Ay, ang mga no saan tayo to na may mas ti magrabe, Madam. Merienda, kalpasan ang makaugas ka, kadag iti panganan tayo, Pipita. Sige, agmerienda ka pa, Pipita. Wan, Madam. Sige nga, Rodan. Bye-bye. Ay, nangagkayam ni Madam Susana ti panangbilin ni Madam Margarita kanya kay Dirabi Yung di mo't nagdamdamag. Saan mo't kami na nagdamdamag? Ad-adamas tao, numaaman na apaipumpun ni Madam Margarita iti dakil amaleta, dagiti linabaa. Nalasin na kami gayam ka ni ilang, itay linabasan da kayong agak-akas iti itlog. Saan da kayon apinagunyan, tagdardaras kami ka ni ilang. Napan kayon sa amot nagpasyar. Nakaar-arjud kami iti kawismi ang niya, Uncle Budoy. Amoyo no niya lang ti ginatang mi. Bagoong kandaing kunak ko ma. Saan mat nga ta? Da kayo, Uncle, lukluk kundak. Awan mo tinakita ka bugoong. Sandal lang, ti ginatang mi ka ni ilang, kan tsinelas mat kanya. Awan nga min usarak amapan iti garden. Nalabsan kayo ngagtrabaho iti garden ni Mang Titong. Tapno adamat masurusurok ay di pa nagbakasyon ko dito'y bugyasan, Uncle. Nasapa ak anagawit, nasakit ti bagbagi kanak ko. Ay na, banog ko lang ata dayto eh. Sige, agluwas ka ninton madamdama. Umawag kanto inton dandani kan makadanon, tasabatan ta kakinipipita inton nagsapa. Pipita, ayan ti maleta nagipumpunam ka nagiti kawus ko. Aday ti salas mo na, nakiyawan ti supa. Italaang amadlaw ko. At dagayam dakal amaleta dita. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nasapa ak anagawit, nasakit ti bagbagi anak ko. Ay, banog ko lang ata dayto eh. Anya, agluwas kanto inton madamdama? Sige. Umawag kanto inton dandanikan makadanon, tasabatan da kakinipipita inton nagsapa.
Sige pa nga, Rod. Bye. Nandag iti kawas, Pipita. Anday ti salas, madam. Iti abay ti supa. Itala nga madlaw ko. Ang dagahindak ka la maleta dita. Uy ka, Pipita. Kagoan na. Sa dito ka dito mapanan nyo ay amat ng Margarita. Anong dakala na maleta? Umanaw samot ni Auntie Margarita. Oh, Susana. Ada ka matgaya man. Tsak na puutan ti sa sangpet mo Apay adi mo imbagbaga nga adanti ka anak ka, Pipita. Saan yun napagungtan ni Pipita, Auntie Margarita? Ne, nagpintas kayo man. Agbiyahe kayong sakit At Pipita, kabaalam ka di matlaang abagkatan dahi tamaleta. Nadagsing, madam, ngam kabalak na itaw. O kasano Susana, mabati ka pa ilang dito'y balay Agpay tuludak ka ni Pipita. Apay ti driver yo, Auntie. Nagawid. Nagpambar itaya na sakit ti ulo na. Agsublinto ka numatlaang inton bigat. Mapantayo ka din, madam. Apay ngamin nga ur-urayan nak. Imo nakalat ako manarimwar Mluk tampay ti ruangan. Mapantaman laangan. Wan, madam. Agan-anad kayo ti panagbiyahe yo, Auntie. Manglaglagip kayon to. Agsurat kayon to, inton makadanon kayo. Anak sana nangang Auntie Margarita. Di pa'y timalyaw. Sutil samat na ita, Susana. Agsurat kanto, kuna na pa'y lagit Madam, sa dino terminal di pangituludak ka da kayo? May isa kamat Pipita. Apay ti amo, mapana kaya Manila. Nagdakal mo namin tamalita yaw. As nagabog kayo pa'y kitay. Day takit di pa nagmanehom ti asikaswam. Naglagi pang timbaga ni Susana itay. Agan-anad ka iti pa nagmanehom. Natanang ang nagmaneho, madam. Manmanomot tilugan. Iturong mo lakta ti Maribela. Ibagak tulatan no isikkom tilugan. Agur-uray kadata ni Mrs. Sagibo. Sige, madam. Isuan na inaidak na ngagpataray. Tsak matla usaran dagiti nagado akawis ko. Ipadawat ko laangan. Tanaimbagla nga usaran dagiti tultulungan da Mrs. Sagibo. Dagiti nadidigra iti kalamidad. Sakit di akas ken ni Susana ket agbiyahe Tepay langaw awagak di kamuto. Saan mat asamong sumbat? Nakaturog nga tan. Baliwak nga awagan. Tita, agriring man ang ti cellphone na. Hello? Apay nga adakin ka ti cellphone ni kamuto. Ada ka di dita? Hello, Uncle Budoy. Okay ka laan? Cellphone ko daytoy. Anyan. Sanak mo't anabartak iti kunak. Itay pa'y nga awagak ni kamuto. Ngam sana sumungsungbat. Nagkamaliak gayang asikat tinaawagan. Awan timtimag ni Madam Margarita. Asimrak iti kwarto na. Pinanawan naglatan. Unak man na intulnog mo iti terminal ni Auntie Margarita, Pipita. Saan, Madam Susana? Impadawat na kayang kini Mrs. Sagibo. Dagitili na ba ang arwatan ni Antiyo? Itulong na kanaw ka dagiti nadidigra iti kalamidad. Nakitutak pa'y nakakita iti dakila maleta. Unak no pinanawan na ko ni Auntie. Saan ka no makabiyahe? Ang wadayaw? Ay, Pipita, kuyogan na kinto nagsapa. Intanto sukunin ni Beverly iti sango ti munisipyo inton biga. Talo na bus ti nagsartan dito sango ti munisipyo, madam. Tandanin agluwag. Kanya ka di abos ti naglugaman di anak yaw. Saan ko nga amo, Pipita? Tinagtulagan mi iti rabi. Umawag to inton dandanin makadano dito'y sango ti munisipyo. Dandanin mo't siguro itaan. Ti cellphone ko. Iso siguro na ito yun ni Beverly. Ano to'y cellphone ko ti agriring, madam? Ay. Hello? Pipita, nagbayag ka na napanggimatang iti pandisal. At tindog ka di unay ti pila. Ay, madam! Awanak iti pagkatangan di pandisal. Kadwak ni Madam Beverly dito sa ti munisipyo. Amang ururay iti sasangpot ni Beverly nga anak na. Sumangpot aya. Awan man na ibagbagala na ita ka anakak. Ay nabukbukodan naman laangan.
Di na la siguro na ibaga, madam. O sige, urayan mi asumang part. Bye-bye! Hello anak. Itay pa nga agururay kami dito isangot ti munisipyo. Asidag kayon? Madam, amang ano dito sumunga din na bus naglugaran ti anak yaw. Ah, Ay, makaawit tanto, no isudaytan. Day takit nga main. Uray po utem ti kunak. Ad-addan to manan asutilin na kanilingling into nagkita kayo. Naangaw mo't lang arod day abalasitang. No apay kit di jak kinita na yung bag ti cellphone ko. Tinumero nagayam tinaidayal ko. O kato niya, nakado kayo nga rodan kini Ansong idirabay. Ni Ansong tinakado. Ti pagsidawak. Idi pa'y larabian na bartak iti arak. Saan akas no kwa mansun na tagpulutan. Ay, awan nga tat naima sa pulutan nyo ha. Sige muna nga rodan di Gardin. Dumaw-asa kiti balay danana ba siyang. Ada pinaibilin ni Pipita kan kwa na. Kunakmano na pan yung sinabat ni Beverly ka ni Pipita. Awan mat amakisango ka na kayo ka ni Susana amamigat. Pinaitulog agagos kay ni Pipita iti kwarto na anti. Makaturog ka noonay. Napunatan ka no iti unag ti boss. Naimbag, tapinaysaganam ka ni Pipita ti kwarto na. Hindi pala kalman na din nalusak, di ba kandi ang kwarto, madam? Tsak napakadaan nga agawid kayam dito'y probinsya. Imbagat mo tatagos ka na kayo iti imawag ni Ibian, anti Margarita. Saan yun saan na intunaran? Tanayra na nga da ibilbili nyo ide kinipipita. Ang mukti ka ipapananday ta panagis-isam mo lingling. Sutilon naklakit di. Saan nyo ka di akayat iisam ko, Uncle Budoy? Kayat yo ani ikyang timangisam kada kayo? Uno ni Lola Ursula? Naangaw ka talaga lingling. Asino ni Lola Ursula ti bagbagam? Kat ni Lola Sula? Iwan gayang. Ursula ti usto anagan na. Naungtan kami ka ni ilang idirabi. Kapo iti iya awag mo kanya. No anyakit ngamin tadyak nakita na imbag ti cellphone ko. Si kagayam tinaawagak, imbis ani kamuto. Apay kami niya inawagan yun ni Uncle Kamuto. Saan kayo kadinga kabalay? Saan? Yung pasaray makiinumak iti balay ni Pipita, apagturturugan na. Nabayaga kung dito'y bugyasan. Kasla italangan ang nagkutinagan a Pipita. Iso ti akin kuko iti garden na pagtrab-trabahuan mi. Adda iti probinsya nga agkat katulong. Nagkagutan? Talang arudan garden na, agkatulong pailaan. Da kami kinikamuto, tinangitalkan na iti garden na. Takayat na ti agkatulong. Amuyo, Manong Budoy. Kabayatan ti kadak dito'y bugyasan. Ado, tinasursurok. Iso ngayon ton agsubliak ka ni Mami. Dakkel ton tinagbaliwak. Sabsabali talaga ti awag mo kanya, Klingling. Seryoso ka ita. Kaduan na, ang angawan nakno ko. Ituloy ko kumati maturog nga medyak matan makaturog, Pipita. Ay, report ka din ni Beverly anamigat. Saan pa'y, madam? Kat ni Susana. Simrek mo dito opisina na. Ipasyak nanto ka nun ni Beverly itong rabi eh. Dahito'y manantikunak, Pipita. Saan latangag nakam ni Susana kat inungtak lang arudan idiadda ija Manila. Ay, kayo ka din ang meriendan, madam? Agmerienda ako na. Ay, talaga ni Susana. Napatpataglat na tilang ay. Ay, dahi tantukat tanaginaan da tinasapaan na kiasawa. Di sandaan ay papas tinagbalasang. Simangpet kan amangal daw, Susana. Ngam saan pa'y arimwar ni Ibi ang iti kwarto na. Nagsupli ka di pa lang anaturog itay, Pipita. Itay awagak, kadigdigos na namigat ka noon. Amangan mat aramida na iti kwarto na, madam? Anya ko mati aramidan na iti kwarto na. Awan samat insangpet na alaptap na tapno adda ko mapagpalabasan na iti oras. Amangan no iti cellphone na lataan ti pangkontakan na kadag iti customer na iti online business, anti.
kwartalatan ti pampanunutan na. Agam, kasano ang makadeliver na damat dito'y probinsya? At nagiti para deliver, auntie. Iso siguro daw awagan na. Anya nga mentipin manawan ni Lingling iti lugar da. Sikat ipagdamagak ta sikat adda makasarsarita na. Saan ko nga rod nga amo? Kat, anya ruti siya ma'am. Naragsakak nga rod. Naari nga naksan kinilingling. Kanayon anak kaisam ang makisarsarita. Wenta na angaw. Kaslawan mo nagpaisong ibagbaga na. Awan ti ibagbagak akasta. Ngampwira angaw. Itay lang anakitak anag seryoso. Nay, kursunadam nga taa, iso amasansa na pasyarin. Magusto ka lang nga kasarsarita tanaangaw. Nasingput akon, saan abasta, kursunadak ti babae. Malaksid no iso ti ag kursunada kanya. Ngalawanan, nangabakan, nagadunga mo. Nabayagan nagsarsarita kami itay ken Beverly, madam. Naragsak ka kasarsarita. Kaslasan amay busan iti istorya. Kasya iti anak ko, Pipita. Saan mo amadlaw nga ada problema na? Ay na, naimbak ka saan adinilaw niyan ti Margarita. Nakapanaw sa itayan, madam. Diyak amo ano sa dino tinapanan na. Kaging gaynawan pa yun. At pasyar kami ko mainton rabi masadot ka no arumar. Inton bigat ko ma, adumot ta aramidag. Ay, mabalin si kantolatan ti mangkuyong, Pipita. Mabalin matlata, madam. Inton malpas ti trabaho ka. Kanday palubos ni Madam Margarita. Ipakadaktukin ko, ana. Hintay tala, no aduntuman na sa una. Maawatan naman nga ta. Itan sa laang mat na makabakasyon. Gagangay nga galiwaksay. Tapno may liwiliwag na tipan nakasikur na ang mampampanunot ni anak na. Basta ni Manong Kamuto, Uncle Budoy. Nabayagan na jak nakita. Da kayo lati makikita kay garden no kwa. Di mo lang maranaan no kwa. Mailiw kan sa kinikamuto. Pirmi kailiw ko unay. Nagkatawa ka mo't. Ang angawon nakmanan iti ko na. Aman, kailiw ko akasarita. Ngamsan kumasabali ti panunutin nyo Ubingak pa'y. Nakabalbalasan kan. Agungat na mami kan ni mamita no makiinaram akon. Mami? Kan mamita? Ay, mamita, ti awag ko kan ni Lola. Naragsakak amakyang angaw kada kayo. Ngam inton pumanaw akon dito'y bugyasan. Ay, pampanunutag tulaangan. Kat malmaldayak ton. Kila at anag seryoso ka. No kaya't yung akatagsangit akpay. Ay, imsan, ikat katawak latan tiliday ko. Uray ni mamita, kailaw ko matan. Sakpay ngagsubliak ija Manila, agbakasyon nagtubay iti ayan damami kan Lola. Sa bali pa'y ni Lola? Ni Lola, anti ni mamita, agkabsat na Lola, kan ti mamang ni mamita. Basta kasjay, naggulo ang kalbudoy. Itay pa'y asap sa pulag ni Pipita. Napanan na nga ta. Nagmalamkit din na napanakitsenda. At nagsapay mo't lang linaon ti ref. Ay, awagak man lang nga na. Aday ta. Magriring ti cellphone na. Aday talaan no nabati na ti cellphone na iti kwarto na. Hello, madam! Anya kalakit din na ya Pipita. Agpadata nga adda dito'y balay. Saan matunay analaw? Ang apay adi ka makita. Iso kay nawagan kaan. Awanak dita balay, madam! Kinuyok ko ni Beverly, nagpasyal. Ni Beverly lahat? Wano kadwayo pa'y ni Susana? Ay na talaga abalog na kita nga agina. Sungsung dapay. Nukastoy laang. Pagawidan ka laang ni dyan lugar iyo. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Yawatik pa man nga pakipindutan laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Di mo pa'y lang amin pinagawid ni Pipita. Tadwa kayo latan ka ni Ibiang amang rabi iti restaurant. Nasaysaya at matlaang, nagsasango tayo amang rabi auntie. Kakaisuna, nakabakasyon ti anak ko. Una inyo kit din dayta, ngam timang sapul iti apukong.
Amang ano iso ti kinasarsarita na itay, anti. Katapay adi natuntunan. No, anya katipiman panawan na kan nagsardengan na pa yan nagadal. Siyak ton ti makisarita iti apukok, anti. Amo, masirib kan adan na akam na. Amunan, dararamidan na. Mangrabi ita yon. No di yun tupay kayat ti agawid. Umuna kaminton ka ni Pipita. Ang sakit kan sano saan kang agbarayubo. Kunakno agbayag tayo manin ijay mall itay Susana. Naibagata nagawid tayo na dagos. Nang rabi ilang at talaga tiranta tayo ijay, anti. Iti-igit ti bahay-bahay ti kayat na pagpasyaraan. Nauma nga tangagpaspasyar iti mall. Nagadua mo li syudad. Isu lang nga ti aramiden na. Saan mata ka na yun? Tada trabaho na. Nulaan panagsweldo, tagatang kadagiti masapsapul da. Padamot la gastadura ti anak mo. Anyagay, binaybayan na ti apukom. Uno saan? Awan kit din ti gastusan na nga agadal. Isu aday jay. No asino la ditan ti barkada na asimursurutan na. No gastusan na nga agadal? Saan ang problema? Tatultulungak. Day takot na pinanuynuyam. Isu anasapa na kiasawa. Isu akastan tumat lang ti pagtungpalan ti apukom. Nagsarita dan nga agi na, anti. Kila ang problema. Saan na kayat nga ibaga no sa dino te ayan na. Agawid to kanulatan. Hanggang duman na nalinakam ni Madam Susana ka ni Madam Margarita. Naimpagta sana nadlaw ni Madam Margarita. Anang nagko tinagsaritaan na. Napakong babalat tamat ni Madam Susana. Ang duma talaga ti ugali da. Ay kunadan. Singin tumay sa angagpada. Ay, dahil mo kabalasitang. Apay adi pala agawin. Dahil ti magusto aking galingling. Naragsak ka na yun. Idi ko malaang. Malagip ko dagiti dua agayem ko iti daytang imbagam. Tigi may isa. Idi dinamag ko no adda na ano pa na nga alingo. Amom no anya ti insungbat na. Kayat mo tapugtok ti insungbat na, Uncle Budoy? Idi kalman kumaa. Natumpungam. Kas di matlang ti sungbat jumay sa agayem mo niya. Ngam puwira angaw. Amoyo ka di no apay nagsarda nga ka nagadal? Ah? Ay saan ko mapugtuan? Saan ka mamad to? Jakmat imbaga pugtuan nyo? Dinamag ko laang mat. Nagrigat nga min dyan nalak a kursok. Ay, kaslak mabagtit. Anya? Adda kas dyan nga agad-adan? Siyak nga rod. Ay, nakaro-karo pa'y tidaduma ah. Ngam, santa na pagsaritaan ti kinaliday. Tsak agbabawi ti susurot ko kaniilang di ti bugyasan. Ado ti nasursurok. Naimbag, ta saan da ka akailiw iji balayo? Wino si ka? Di ka di mailiw? Aman, pagawawi danak nga rodan ni Mami. Uray ni Mamita ka no, madanaganan. Mamita? Nilulak, ti kayat ko asawan. Angam, adapay may sa alolak. Ti kabsat ti ina ni Mamita. Ada ka no ni Mami itay dya ilokos. Naitangaro ti problema mi kini Beverly, Pipita. Saan akayat ni Lingling nga ibagano sa dino ti ayan na? Lingling? Kunak man mamarintinagan ti apo ko yaw. Lingling ti pangaw-awag mi kenkwana. Dagiti la ka-eskwelaan ken kaadalan na ti mangaw-awag kenkwana iti bari wenno main. Ah! Apay nga taasan na kayat nga ibaga ti ayan na. Diya ka mo. Ngam impanamnaman na nga adda kano iti nasaya at akasasaan. Agawid to kanulat ta. Ha? Adda lakit di makagapaw no apay apimanaw, madam. Daytam ti atap ko. Ay, kalpasan ti panagpipnik kayo inton Sabado. Ikarigatan mi asapulen ti apu ko. No kayat mo ti ang picnic da kayo latan. Sa anak asumuro. Sa anak amaan ano amabati dito'y balay. Na, kakaysuna nagbakasyon ti apu ko yo anti. Manmano ti kastoy agundawa ay. Apay aya apilitan nak. Daytay madingarod ti pilitan saan ka di ante. Nagadayumat nga rod. Uray iti karayan laang kuma. Wano adumat ti asidega resort dita.
Bye-bye nga ron ti kayat ni Beverly, anti. Kayat na kano amabang ara, anti Riknana. Ay, mabisyo matday tang anak mo. Ay, makasauak man nga tadakunak. Nung mo na tairamraman dakpay. No, saan nyo akayat at talaga ti sumurot? Da kayo ti makaam mo. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No, di ka pa nakapag-subscribe at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Aluman, nagadupay dagito'y aramidag. Ang mga numatrapik akpay. Sakbay arumuarak ti opisinak. Awagag to ni Beverly, tapno amok ti pagdanunak idakin ni Pipita. Na, ituloy ko dar aramidag dito'y computer. Dagito'y gayang papeles ang nakaparabaw iti lamisaan ko. Basaag payla ang anaimba, sakbay apirmaka. Kaamay ko lang ni Beverly, ay. Ngamitay nagunit ti cellphone na. Madayo, iti pagtugtugawan ni. Hindi na Madam Susana, awagat na. Ay, awag, man kiti ni Kamuto. Kumusta kidakin ko doon? Nagapit na nga tan. Ay di na uli anak sarita kami. Ado ka nung timapaling nga apitin ka dali timulat ah. Nita. Hello, Pipita. Nakawag ka man iti kasting oras. Kaduak ti anak ti may nga amo ka nagpasyar ti parke. Ngam kaputada ka sarsarita na iti cellphone, nalagip ka ba't nga awagan? Huwag kayam. Inton maminsan ngal daw, agburas kamain. Magawid akmat ng tanim munan ni Bodaw eh. Sinurot na, di limabas ni Lingling. Kan nilang kayam, kadwa na pa eh. Ay, apo ko na nasulang agad adal di Manila, ti bagbaga? Huwag. Isungag pa iso. Ay, Kat ni Lingling, barkada na. Taga Manila mo't laang. May nagbakasyon ni Tibugyasan. Nagsarding ka nun sa apay lang agadan. ay, sige nga rod ka mo taw. Nay, bagmagnakan sa kagawin ay. Baliwag to lang ang ti umawag. Sige. Mabit lang. Adamat gaya mo ni Madam Susana. Jak na puutan kapot pa nagsarsarita may kamuto. Inawagan na kita ni Madam Margarita, Madam. Nagungat. Kunak ngamin na impakada yung kankuha na akaduak ti anak yung magpasyar. Ang mga nalipatan na laang Pipita. Ay na, saan mo latan nga italtalik ti hikit ko? Uri tanda kayo magtan, agawid ako. Siya kundi agawit Pipita. Agkuyog kami to kini Auntie Margarita. Tamang rabi itayo iti fast food iti mall. Tapno makaliwaksay kamay. Ay, mabalin mo tasyak ti bang sukon kankuha na. Saklatan, Pipita. Pambarak ti agdigos kan agsukat. Ayan ni Beverly. Tijay abanda din nagturungan na itay. Nagpaot ti panakisarita na ti cellphone na. Sige, tainak man ka sa Rita, biek. Ay, jakon impulong ay ramraman dak kanong agbalong. Kuna ni Madam Margarita, pagawidin na kanulangan. Ay, malagip ko lakot nga rin baga ni Kamoto. May panggap iti balasa nga nagbakasyon iti bukyasan. Makasarita kayong matlangan, manong Kamuto. Dandaniak ngaminan agawid. Ay kat. May kawa kami ton awang ka dito'y bugyasan. Naragsak ka kami nakasarsarita. Kan awan ton tinapinta sa kasarsarita yo. Naangaw ka talaga. Sa bagay pudnot ako na napintas ka. Adda ni Mami Ijay probinsya. Iti balay ni Lola apakipagnanaidan ni Mamita. Mami, kada mamita. Sa bali pa'y tilula. Maulaw kayo anya, Uncle Kamuto. Talaga Molulaw akon. Nimpod no timbaga ni Budoy. Aglalaok ti awag mo kada kami, Uncle, kadanwan niya ditan, manong. Ni Mamita, Mami ni Mami. Oh. Ni Lola mat, kabsat tinanang ni Mamita. Aha. Maawatan niyo ka din, manong Kamuto? Uwan man langin. Nagadupay lang ang saritaan. Urayak na awatan. Itamad lang na makapasyarak dito'y igit ti baybay. Naimbaglaan ta si Moro takmet lang. Di, agbabawi kayo kumaan ti Margarita. Agam, naragragsak ko man o kadwa tayo ti apukom. Aywan gayam, ni Beverly. Timna po
ganiti pa imay madam. Talaga mailiw ka nung agdigos. Kinuyog mo ko, Mapipita. Saan nagabuti aglagoy? Amuna, auntie. Surutik lang ni Beverly madam. Alam ti pagkaw. Ang mga numawag ni Kamuto. Hello Kamuto. Kung nagtumot nga umawag ka. Ay, nalagip ka sa baduita. Aldaw, apa na ginanam? Wen, kadwa kita dagiti amo. Anda kami itigit di baybay. Tapos na makaaliwaksay mat kano ni Beverly. Mariribukan kami ni ti anak na nabayagan ng pinmano ti balay dahil di Manila. Kasta ka day? Wen, nagpintas pa yung nga rod kano ni Lingling. Napu daw, di si sa espelan kano ti tawan nangam nakabalbala sa kain. Ha? Lingling ko na. Ay, amam. At na nakabakasyon nito nga agnagan ni Tilingling. Napudaw, nakabalbalasang, di si sa espelang titawon na. Apay, nadalingling di tayo. So, dilinglingan na mapukpuka. Naglaingan nga. Ay, isang ko nga mo nga kastamod lang di panangiladawam. Ay, si Murot kanila nga apo ko nina nasula. Agpadada ka no, nagsartan nga agadal. Oh. Nagkapgapo na yan, apo ko ni Nana Sula. Manila. Ay, itaman lang na istorya mo dito ka mo daw ah. Italangan ay bagam dito na bayag na kaginin na kay. Amaw, mapukpukaw, ti apo ko iti dapan, dahito may sangamaw. Nga, awawagan da dahil di mapukpukaw iti Lingling, may, wano mari. Anak, ti apo ko man ito ba isang amok, nga agnagan iti, Beverly kan idiyang. Ay, kamuto makaulaw. Mangan tayo kumano saan anapan nagdigos ni Auntie Margarita. Ay, kasi ka Pipita. Saan ka nagdigos? Ay, agda ibaga ka na kayo, madam. Ay, anya day jay Pipita. Nalpasan ti problema yaw, may panggapit po ko yaw. Asano anay bagam ti kasta? Nagsayaatan no pudno day ta. Naistorya kamin kinakamuto agayim ko ijabugyasan ti may papaniti sapsapulin yung apo ko yaw nga awawagan nyo iti Lingling Marican Main. Iti nangag na tinaga na Lingling. Naibaga na nga adda ka no nagbakasyon ijabugyasan a lugar ni Alingling tinagan na. Anya? Kanagnagan ti apo ko? Wan, kinunak nga naon. Unay kata naglaingan ti pan nakairanranana tayo di kat bugyasan ti naturturong di apo ko yaw sapsapulin yaw. Ngam kinunak, amangan nung isumot ton di apo ko yaw nagbakasyon di bugyasan ti sapsapulin yaw. Ay, kaya't ko makita day ta Alingling Pipita. Uyugan na kami kini Beverly ijay bugyasan. Ada akon iti ulag ti bus nga turong ijay Ilocos manong bodoy. Inakdanunin ni Mami. Nasaya ta nakapanunot ka nga gawin. Apay nga ijay probinsya ti pagawidam. Ada ijay ni Mami. Nagawid iti lugar da mamita. Nagchat kanyak itay. Kagapgapuday ti piknikan. Amodan nga dak di tabugyasan. Iso nga inawagan ka. Nagsarita ka no da kamuto kan Pipita. Anaamuan da, asika ti sapsapulon ni Mamim nga anak na. Sakbay nagchat ni Mami kanyak. Ingkadden ko nga gawid akon. Kasanon no may dito bugyasan. Dahil ti plano da. Ngam sandan nga nagtuloy. Nagsayangan. Di nakapasyar ko madamamim kan mamitam dito eh. Sayang nga talaga. Ngam nakalugan akmat ni tibos itay nagchat. Agkuyog kami to siguro agpasyar dita. No, hindi pala ko mga amo kay Jabugyasan tinagbakasyon am Lingling. Saan ko man nagparikot na mami kan mamitam? Jak agbabawi iti pan nakikuyog ko kani ilang Jabugyasan manang Pipita. Ado tinasursurok. Nanak na kamakitan. Ada gayam na dagsa na problema miti panagadal mo. Di mo kit din bagbagan. Ada ugali ni Lingling adi na ibagbaga ti problema na auntie. Lola, mamita, naragsak kumata nakita kayon. Mailiwak unay kada kayo. Ngam malmaldayak mat. Makasubsubliak ijay bugyasan. Naragsak ijay. Mayam, ito nagawid ah. Agkuyog tantaw. Ngam agsubli kayo matin kini mami may ijay syutan. Ala, bukudan niyo pala ang tagsasarita. Bukudak tumat akailiw ti apukok iti tumang inton madamdama. Ay,
Kunak no nakiasawa kan, kat aga po aktumanen iti dapanuno mukod. Anyamat daytan. Paunain kayo pa'y ka ni mamita ang makiasawa manan Nagpilya ka kiting nga ubing. Umiskisam kayo matanti Margarita. Pilya nga ron daytoy nga ubing. Di pa kay kawa kita. Jakon maungtan da Susana ken Beverly. Ditaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarado nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang kumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaipaay tiraksak ken liliwa tagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumara naman Di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met time dito nga video tayo. Agyaman at kata kayo amin nga nakipagdingig.